Nipa'jari punna makkang ri kamae, cocok ri kira-kirata, pauang mange tea takkaluppai. Pasti kada pauanga. Oh, salah kodong. Apa sannang dudu? Iya. Allei nampa pikucini bella biasa'na barang bannana kutantua. Nakutantua nia' garring taccakkona, garring balla' sakindikku, punna nakke najannangi, angngalle gio' punna tama' mangngaribi. Gampang bamba. Jadi kena tama' tu garring lolo. Alle pila asaraki lau, punna tamaki mangngaribi, nitonga pambantu, ma'rang musu tomma. Kamusu tomma inata, Nabi alonna nisubangi, nia' iji mempo iji pijajari, tolong kukida tena le'ba'mi kucini'. Maka kimenulu, maka kimenulu. Dalam sekejap. Alleka punna tea-tea lalo lama boya ri maraeng takungai. Eh? Iya. Takungai nanijanji tanirupai, nakke bate kujanji sikarapika atto, kodi mentongi punna sibaka nujanji. Makanya, kau yang berjanji, kau yang mengakhiri. Eh, mengingkari nih. Iya, iya. Alle sipapami sipakku kunagina tau te aku nabanda. Hah? Oh, gila. Naballoki soe, tassilabi kali soe-soe, nakucini' angka-angka na bangkeng, baluka sapi nasuro jana jinna. Eh, mau sapi. Mate sapia. Melayangko. Minta kusiri. Nampa sakit reke-reke. Alle lingu tojeng anne kau batenungai ri nakke sara'na allo. Oh, malekko. Sara'na alloe nia' natunu kaluru, natunumi kaluruna, na inakke jana-jana. Nia' kutadeng pangngurangi kunaninga. Alle manna siapa sallona alami 10 taung kurangi tongi. Kurangi tongi le bate nangngai ri nakke teaja ningai ruja nilebangngang ballo alli. Pamballa daya ri pamaisi ampe dudu. Apa nilai pamae ruja apa? Jadi ruja. Pamballa daya sampe dudu. Salah pala ji. Alleka kukioki ri lada nakukaperi marija na bambang mamo. Na bambang mamo ipa'mai mae ri nakke punna makkang ri nyawanu coppo'mi ri pa'mai. Pauang sada kutea sarroi battu. Marasa ki Dentola. Iya, punna tena nanungaya, mappacini'ka mabiri, nasuro kubattu. Tabattuama. Nakana Banjo, "Sapa tea sudah?" Ya. Ka punna kupurusu' namu coccorannu, nama-namarannu. Tena untuk kuminasa purusu' lagi, boy. Iya, Mami. Ada hal apa? Tidak mau. Alle punna tea memang tongko punna iya pattujunnu bisi-bisiki. Bisi-bisiki kamma nukana latea, nania' tau tea, pattongko'na jintu tea, pattarata'na samatanta cicinnana. Ae. Mulutnya tidak mau. Iya, ada tapi hatinya. Mau deh. Deh, deh, deh. Ditolak memang. Nah. Allekeremi patanna balla' cina ma'appalakana janji sinampe. Janji sinampe nakumantang sallo dudu, tapi pammopporang mama aja kelokku sumpade, nakairiki pakalu kanang sai. Iya, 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 iya. Jari palakkana maki anu Daeng Tola. Yo. Siapa sih negeri ya? Sattu makarua punna tena. Nah, aku mau Pak Desa. Sattu makarua. Karena rencanana di luar niki Pak Desa battu. Iya, kayak anu kutadi. Teleponna sampai nakana maciki. Sattu ri boko mami intu, Kak. Jadi sattu makarua, ri. Iya, sattu makarua. Sattu makarua. Jadi terima kasih, sare buttang ri tatuang pinawang ini, ya. Iya. Nakke nenrenni sipattallu taring-taring pallu. Iya. Tantu minasa barang kami apa lagi datang mangka monjo kesaluran pelageri kopi-kopi kejapinna Daeng Tola. Kamma. Jadi apa tujuanna Daeng Tola? Jadi kami minjo panni. Palakkana. Palakkana. Ya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.